Bayangkan aroma kopi segar yang memenuhi udara setiap kali proses sangrai dimulai. Kini, Graha Mesin sedang mengembangkan mesin industri roasting kopi silver berkapasitas 5 dan 3 kg. Rancangan elegan dengan performa presisi tinggi. Mesin ini dirancang untuk menghadirkan kestabilan suhu sempurna, sangraian merata, dan cita rasa kopi yang konsisten di setiap batch-nya. Prosesnya masih dalam tahap progres, namun segera akan menjadi andalan bagi pelaku usaha kopi yang ingin tampil profesional dan berkelas dengan sentuhan teknologi modern.